Ndabaramukije cane bakunzi b'ikiganiro igitondo gishasha amahoro y'Imana niyo ndabipfurije mu byanyu no mu banyu. Ndabaha ikaze jewe Janvier Manirambona ni jewe sanzwe ndabatunganiriza nkongera nkabashikiza kino kiganiro cacu igitondo gishasha iminsi yose mu gatondo iyo ubwo buntu twabugiriwe bikagenda neza, ivyuma, amagara, imyanya byose bigakunda, hanyuma izi nyigisho zikaboneka nk'ijambo novuga ngo ni ijambo ry'umunsi canke impamba y'umunsi canke ijambo ryo kuzirikanako. None rero ndafise amajambo ngomba ko dusangira muri rwa rukurikirane rwa vya biganiro twatanguye ejo hahise, aho twavuganye ku nyigisho zitubwira ngo abahigwe mu bwami bwo mw'ijuru, Imana yacu nidutabare. Ejo hahise twarabiye hamwe igice ca mbere catubwiye ibisabwa, twavuze yuko tuzorabira hamwe ibice 8 bitubwira ibintu bisabwa canke se ama etape, intambwe umuntu ategerezwa gucako kugira ngo abe umuhirwe mu bwami bw'Imana, akwije vyangombwa, akwije ibisabwa. Imana yacu nihimbaza. Twararabiye hamwe rero amajambo atari make, aho twabonye yuko ikintu ca mbere umuntu asabwa muri no processus imuganisha, imujana, imushikana ku kuba umuhirwe mu bwami bwo mw'ijuru. Twabonye ko ikintu ca mbere gituma umuntu aba umuhirwe ari uko arokonesa, amenya, atahura kandi akemera ubworo bwo mu mutima, akemera ko hariho ico abuze, akemera ko hariho ico akihaniwe mu mutima mu bijanye n'imigenderanire yiwe n'Imana. Naho twabonye yuko hariho vyinshi abantu bokorera ko mu kwemeza ngo uyu arahiriwe, uyu arahiriwe, hafatiwe ku mikoro, ku buryo, ku mafaranga n'ibindi abantu usanga bafise, kumbure n'ico barico, imiryango, ubwoko n'ibihugu bavamwo, ugasanga kumbure ho kwemerwa yuko aba arabahirwe ariko abandi nabo bagowe. Imana yacu nidutabare. Rero twararabiye hamwe bitari bike, mwebwe novuga ngo kumbure muri bashasha mutabonye ico kiganiro c'ejo harenganye, twobahamagarira kukiraba kuri runo rubuga nyene rwitwa Ntambwe Idahita TV kuri YouTube, aho mubona parti ya mbere ivuga ku bahigwe mu bwami bwo mw'ijuru, naho ni parti ya kabiri ivuga ku bahigwe mu bwami bwo mw'ijuru. Imana yacu nihimbazwe. Dusomerere ijambo twishimikije uno munsi muri ya majambo twasoma, ico twavuze yuko abasesanguzi mu vya Bibiliya bavuga ko aya majambo ari mu mugwi w'ico bita ngo ni inyigisho zo ku musozi. Twabonye ko inyigisho zo ku musozi ari inyigisho zitangwa n'umurongo wa mbere wa kino gice ca 5 tungaha nyine mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Hanyuma izi nyigisho zigaca ziherera ku murongo wa 29 hariya mu kigabane c'indwi, kuko umurongo wa mbere w'ikigabane c'8 haca hatubwira ngo Yesu amanutse uwo musozi, avuye kuri uwo musozi. Byumvikana yuko rero izi nyigisho zose yazigishije ari hamwe. Imana yacu nihimbaza. Twaravuze rero ku gaciro n'uburemere zino nyigisho zifise. None rero si ibyo tugomba kujamwo, dusomere ijambo rigize kino gice ca kabiri muri Matayo igice ca 5 umurongo wa 4, havuga ngo hahigwa abatuntuye kuko ari bo bazokwirurwa. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cacu cuno munsi, n'aya majambo niyo agize ijambo ry'uno munsi, igice ca kabiri muri bino biganiro 8 bitumbereye kutubwira lewi beatitude, nk'uko twabibonye mu gice ca mbere canke se muri parti ya mbere, yuko Yesu mu nyigisho ziwe neza na neza agomba kwerekana doctrine yiwe y'inyigisho yarazanye mw'isi, yuko yahereye ku kuvuga rero neza na neza ashimangira yerekana aba bahigwe canke se ubu buhigwe 8 lewi beatitude
ingene abantu mu bwami bw'Imana bahiriwe bameze ibibaranga bya ngombwa. Imana yacu nihimbazwa. Hanyuma rero uno munsi turabira hamwe iri jambo rivuga ngo hahigwa abatuntuye. Iri jambo ryitwa gutuntura cyane se kugira intuntu, niryo jambo rya kabiri tugiye kwishimikiza cyangwa se kurabira hamwe muri kino kiganiro. Ngaha ndafise amajambo nabonye muri zino nyigisho nigeze kwandika za 2018-2019. Ico gihe ariko nteguriza inyigisho ntumbereye kuzitanga cyangwa se kuzigisha nyene muri media, ariko mugabo ntivyakunda bivanye n'ibihe naciye ncamwe ico gihe. Ariko mugabo numvise no basomera ngira ngo nk'amaparagrafe kumbure 2 canke 3, mwihangane ndayacishe nk'idahava dutevya. Ngaha ayi ni amajambo yerekana intangamarara ingene ibi byari bimeze, ababigishwa Matayo na zino nyigisho. Ngavuga ngo Matayo rero mu kwandika kino gitabo yahisemwo gushira ahabona amajambo Yesu Kristo yavuze akiri ku isi hamwe n'inyigisho Yesu Kristo yigishije akiri mu isi. Kandi bivugwa ko mu banditsi banditse ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, Matayo ari we yagerageje kubyandika neza akoresheje uburyo bwo gutanga inkuru hakoresheje icyo bita ngo ni discours mu Gifaransa. Ibintu nabikuye mu ntuze mu Gifaransa ndabishira mu Kirundi. Iyo nayo rero ni kuvuga iyo discours rero ikaba itanga inkuru mwido nido. Ariko abandi banditsi bo nka Mariko bakaba bakoresheje uburyo bwo gutanga inkuru hakoresheje icyo bita ngo ni récit nayo ngo ikaba itanga inkuru mu mpfunyapfunyo, ivuga muri résumé mu majambo apfunyapfunye, ntijya mu idonido ngo idondore zirore. Hari ariko discours turabizi ko hariho discours direct na discours indirect, aho cyane discours direct ariho umuntu avuga ngo naka yavuze ati, uvuga ibyo yavuze ugerageje kudakuramwo na kimwe mu byo yavuze. Murumva yuko aho hantu inkuru ibitanzwe neza, novuga ngo en totalité kumbure. Hanyuma kubera ibihe bya politike byariho mu myaka ya za 70 inyuma y'ivuka rya Yesu Kristo, aho habayeho ihamwa ry'abitirwa Yesu Kristo, hakabaho no gusamburwa kwa Yerusalemu muri uwo mwaka nyene wa 70 inyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Abigishwa ba Yesu Kristo baciye babona ko inyigisho Yesu Kristo yigishije akiri ku isi hamwe n'amajambo yavuze akiri ku isi bizohava bizimangana burundu, canke bimwe bikibagirwa, kuko abigishwa babanye na Yesu ijoro n'umurango bakamwiyumvira n'amatwi yabo, bari batanguye guhirwa buhongo mbere n'ukwicwa bakicwa, kugira rero ntibazohave bapfa bose hakabura inararibonye zo gutanga ubutumwa budateye amazi, inyigisho z'ukuri zitari inyigisho za leja canke za feke. Matayo hamwe n'abandi banditsi bo mu isezerano rishasha baciye bafata inyigisho za Yesu Kristo hamwe n'amajambo Yesu yavuze akiri ku isi, baravyandika. Tubibutse rero yuko ico gihe hariho ibitabo by'ibyagezwe bya Mose. Abakristo mu gusenga ico gihe c'intumwa, iyo bakoraniye hamwe ngo basenga, mu gusenga hasomwa amajambo ari mu gitabo cy'ibyagezwe bya Mose, bya bitabo bitanu bya Mose, novuga ngo bavuga ngo ni la Torah. Hanyuma ngo bagaca basoma n'ibitabo by'abavugishwa n'Imana ba Yeremiya, ba Yesaya n'abandi. Ibyo byari bihari, ibyo mu isezerano rya kera. Ngo ariko iyo hageze kwibukanya ku byabaye Yesu Kristo akiri kumwe nabo, abigishwa bari mu makoraniro bariko barasenga, ni ukuvuga ufise ijambo, uhawe ijambo, yavuga gutyo nyene uko avyibuka, kuko nta bitabo byariho, nta bitabo byo mu isezerano rishasha byari bwaboneke.
Imana yacu nidutabare. Ngomba ngaruke muri ya majambo. Matayo rero ngo kino gitabo yacise ubutumwa bw'ubwami, l'Evangile du Royaume, mu gihe abandi banditsi b'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bagiye bakoresha ijambo rivuga ngo ubwami bw'Imana. Matayo we nk'umuheburayo, nk'umulewi, nk'umuherezi, nk'umuyahudi, nk'umwisirayeli, ngo we yagiye akoresha ijambo rivuga ngo ubwami bwo mu ijuru. Muzobona za Luka, za Yohana, za Ndeyane, muzoshobora kubona ko muri abandi bo bakoresha ngo ubwami bw'Imana. Mugabo hano twabonye ngo ubwami bwo mu ijuru. Imana yacu nihimbazwe. Rero ngo yakoresheje iryo jambo rivuga ngo ubwami bwo mu ijuru, ngo ibyo nabyo ngo byaterwa n'ukuntu mu mico y'Abayuda bari barafashe ingendo yo gukwepa, aho kuvuga ngo Imana bakavuga ngo umwami, ni kuvuga le Seigneur, kugira ntibahave basanga batsinzwe na rya bwirizwa rivuga ngo ntugapfe kuvuga izina ryanje ku by'ubusabusa, jewe uhoraho Imana, n'ibindi nyine murazi iryo bwirizwa rivuga. Imana yacu nidutabare. Nari nubusaba amajambo mengo ari mu bijanye na introduction, nari naranditse ico gihe murumva si vuba kandi sindaheza ngo ndabigaruke ko rero mvuge ngo ngomba ndabishikirize byose kuko undi kuri ibihe ntibyabaye ibyoroshe. None rero turumvise ibisingomba kubigaruka ko mugabo murumvise muri rusangi iki gitabo yacise gute, kubera iki yakoresheje ijambo rivuga ngo ubwami bwo mu ijuru, ntakoresha ubwami bw'Imana, kandi tubona ahandi hakoreshwa ngo ubwami bw'Imana buri hafi, n'ibindi. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha, rero uyu ni Yesu ariko arigisha nk'umumetre master mushasha imbere y'abadisipure, abigishwa biwe, abayoboke biwe, avuze abahirwe mu bwami bwiwe, mu bwami bwo mu ijuru, mu bwami bw'Imana, abo aribo, ingene bameze, intambwe bacako, ibibaranga, ibibagaragaza. Imana yacu nidutabare. Akivuga ubwa mbere na mbere, ejo hahise twabonye yavuze ngo hahirwa aboro mu mitima yabo, hahirwa abafise ubworo mu mitima yabo. Twaravuze ibitari bike ico yaragombye kuvuga, ariko mugabo mu buryo busanzwe buzwi kandi bumenyerewe byarumvikana neza ko ibi bintu ari gihushane. Ubworo, kuba umuntu ari umworo bitotuma aba umuhirwe, ariko kubera ko we yavuga ibijanye n'ibyo muri côté spirituel, ibijanye n'iby'ubuzima, ubugingo rukristo, ubugingo bw'iyobokamana, yariko yerekana rero ubworo bwo mu mutima ubwo aribwo. Twaravuze yuko intumbero nyamukuru y'ubworo bwo mu mutima ngo bisaba ko umuntu amenya yuko hariho ico ahagije, hariho ico abuze, hariho icamutandukanije n'Imana yiwe, hanyuma akemera yuko akeneye Imana, yuko akenye mu mutima, yuko hariho ico ahagije mu migenderanire iri hagati yiwe n'Imana. Imana yacu nidutabare. Bimaze kugenda gutyo rero, twabonye ngo abafise ubworo bwo mu mutima, ubwami bwo mu ijuru ni ubwabo. Iyo umuntu amaze kwemera no kugaragaza yuko akeneye Imana, ashaka Imana, uyu muntu ngo otomatikuma aba yinjiye mu mugwi w'abantu bafise access ku bwami bw'Imana. Kandi twabonye yuko no mu gice 8 aya majambo aherezwa n'ijambo rivuga ngo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Tuzobona igice 8 ingene kivuga. Rero kino gice cya kabiri cyatubwiye ngo hahirwa abagizene, hahirwa abatuntuye, kuko aribo bazokwirurwa. Imana yacu nidutabare. Murumva ko ibi bintu mwemwe n'ibintu nyene bigoye, bitera confusion, bishira umuntu mu rujijo. Kumbe niko ndabona uvuga kumbure Imana yacu
nidutabare bene data abakunzi ba kino kiganiro, igitondo gishasha cacu cuno munsi. Rero intambwe igira kabiri yinjiza umuntu mu kuba abahigwe bakwije vyangombwa bisabwa n'Imana kugira ngo umuntu abe umuhigwe mu bwami bwo mw'ijuru, ni kuno gutuntuzwa na bwa bworo bwo mu mutima, kandi ubwo bworo nabwo aba yabukwegewemwo n'ivyaha. Uyu muntu ataratangura urugendo rw'iyobokamana aba afise ivyaha vyamwigije kure y'Imana, aba afise ivyaha vyatumye habaho ico ahajije imbere y'Imana, aba afise ivyaha vyatumye aba umworo mu bijanye n'Imana, mu bijanye n'ukwemera. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero ngo amaze kwemera no kugaragaza yuko akeneye Imana, ni nk'aho aba ayemvise. Imana yacu nidutabare, ni nk'aho aba yamanitse amaboko, vyanovuga ngo horeme, avuga ngo jewe ndatsinzwe, ndemeye ko ndushijwe, ndemeye ko ataco nshoboye, ndemeye ko nkenye Imana, ndemeye ko mpajije Imana, ndemeye ko ata Mana afise, ndemeye ko ndi umurushwa, ndi umukene, ndi umutindi yafutanye mu bijanye n'ivy'ubwami bwo mw'ijuru. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero igikurikira kigira kabiri muri no processus rituma umuntu aba umuhigwe mu bwami bw'Imana, ngo nuko acagira intuntu. Kubera iki? Yamaze kumenya neza yuko ari umugorwa, ari umworo. Imana yacu nidutabare. Iyi niyo ntambwe rero ya kabiri muri processus hindura umuntu akaba umuhigwe mu bwami bw'Imana. Kugira ngo umuntu abe umuhigwe awushitse mu bwami bw'Imana, mu bwami bwo mw'ijuru, birasaba yuko agira intuntu, birasaba yuko atunuzwa n'ivyaha vyiwe, birasaba yuko umuntu ababazwa nuko ari ahantu hadakwiye, hatabereye. Kuko iyo umuntu amaze gushika kuri ya ntambwe ya mbere twabona mu kiganiro cejo hahise, yo kubona yuko afise ubworo mu mutima, igikurikira rero ni iyi ntambwe yo kumva ko ababajwe mu mutima wiwe, atuntujwe mu mutima wiwe, no kuba muri ubwo bworo. Imana yacu nidutabare. Kandi ndizera neza nta muntu ashobora kutababazwa n'ubworo, nta muntu atobabazwa n'ubukene bwiwe. Imana yacu nidutabare. Yamaze kubona yuko ari mu bukene uyu muntu, hanyuma ntababazwe nuko afise ubworo, ubwo bworo butamubabaje, nta n'uwo mufasha, nta n'uwo mutabara. Imana yacu nidutabare. Kandi burya umuntu adashobora kubabazwa n'ubukene arimo, umuntu atababazwa n'ubushomeri, umuntu atababazwa n'uko hari icahagije, umuntu atababazwa n'uko ubukene ubworo bumwugarije imbere n'inyuma. Uyo muntu mu yandi majambo novuga ngo nkoresheje kumwe imvugo imeze nk'iyigumye, uyo muntu ntaba akomeye neza, ahubwo novuga ngo abagwayi mu mutwe, ntaba novuga ngo mbere ahubwo abasara. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro, igitondo gishasha cacu cuno munsi, kuno kubabazwa rero cyangwa se kuno gutunuzwa na bwa bworo twabone ejo hahise, si ukubabazwa novuga ngo kuvanze n'ugufina, si ukubabazwa kuvanze n'inkinamico nk'aho umengo ni ibintu by'ibikino, oyaye, ariko bakoresheje ijambo rivuga ngo gutunura, utunujwe n'ikintu, bigomba kuvuga yuko ari ukubabara, ari ukubabazwa n'ubwo bukene, nuko kuntu ubona yuko uri kure y'Imana, nuko kuntu ubona yuko uri umutindi yafutanye, atamugabane ufise mu bwami bwo mw'ijuru. Haba uko kubabazwa kwawe kukaba ukubabazwa ko mu mutima, ku rugero rw'uko umuntu yumva ko atuntuye. Imana yacu nidutabare.
atunujwe n'ibyo bihe arimwo byamwigije kure y'Imana. Imana yacu nidutabare. Muri kino gihe dufise abantu batandukanye n'abo twebwe twarutse tubona, aho wasanga abantu bihana barira, ariko muri kino gihe tubona umuntu yihana atwenga umengo ni ibintu by'ibijandijandi. Twigeze gusengana n'umusenzi umwe mu mugwi w'abasenzi, kumbura abo twari kumwe muri ibyo bihe baba bakibyibuka, ariko barakurikirana ino video baca bamwibuka, kandi mugabo ko ntamuvuze izina ntibikenewe, ntacyo bitwaye. Hanyuma murabona amasengesho mu basenzi hariya ku Karago, twari dufise amasengesho, sinibuka ko yari ay'iminsi 3 no ko yari ay'indwi, sinibuka neza iminsi twari dufise ico gihe mu ntunga si vuba, ni mu myaka ya za 2008 gutyo, ndakeka mu 2008-2007. Rero amasengesho ya mwene ubwo buryo y'abasenzi, mutangura amasengesho mwihana, akaje kose ukihana, ukaba wo kwihana igihe cyose gushika amasengesho aheze, ucibutse ucihana, wibutse ko hari ico wagize ucihana. Novuga ngo arinda hera abantu bagifise ibyo bokwihana kubw'amajambo y'Imana muguma mubwirana. Imana yacu nidutabare. Kandi rero kubera ko ico gihe ataburongozi bwarimwo, novuga ngo bufise ubwo burenganzira canke ubwo ruhusha rwo kwihanisha abantu, twisunze ingene systeme yari itunganijwe y'ishengero twasengamwo ico gihe. Ni ukuvuga yuko kwihana kwacu twihanira muri rusange, kuko twakonsidera yuko turi abantu bakuze mu buryo bw'imkemu, tudashobora gutwengana ngo naka ngo yihanye ibi, ngo naka nawe ngo ntabyo bibi. Hanyuma rero habaho umuntu umwe tukihana, umwe wese akihana ijambo ry'Imana rivuzwe, hagaca abaho kwitunganya. Umuntu wese akavuga icamutsinze, agasaba ati Imana imbabarire, jewe kubwo ijambo rivuzwe nanjye nabaye umutsindwa, nanjye murangendera muri ibi, mpora mvuga gutya, muranitwara gutya. Hanyuma rero turagira gutyo, sinibuka ngo hari nko kumusugira 2 canke 3. Hanyuma rero haca haduka abamama bamwe. Abo bamama rero ntibajya umunwa, baca baravuga ati je n'ukuri Imana imbabarire, ikintu ngomba kwihana n'uyu mwene data namwiyumviriyeko, nakurikiranye incuro zose yihanye, nsanga je nanje yaba nari Imana sinomubabarira. Rero je Imana imbabarire, kukubera nohava mba nk'abikivange muri mwebwe nkababuza umugisha. Nakurikiranye ingene yihana, ndaba ingene avuga twenga, ndaba ingene avuga ibintu umengo ni ibintu vya komedi, umengo ni ibintu nyene vyo gutwenza abantu, ndaba ingene atihana avec du sérieux. Nsanga uku kwihana kwiwe numva nanjye ntikunyemeje. None rero jewe n'ukuri mumbabarire, n'Imana imbabarire, sinamenyereye abantu bihana gutya, bihana umengo ni ibintu vy'ibijandijandi. Nibuka ico gihe yari yihanye mu byo yihanye, rero ashiramwe nyine ibintu by'ibinuzeye nyine by'ibitebutebo. Reka sinirigwe ndabivuga kubera sinkenegwa. Akano karorero mfasha nyigisho ngombye kubereka ingene hariho abantu bihana, ukwihana kwabo kumva yuko nawe yihanye muri ubwo buryo utomubabarira. Imana yacu nidutabare. Umuntu ariko arihana rero ntiyihana atwenga, umengo ashiramwe nyine ibintu byo gutwenza abantu. Imana yacu nidutabare, werekana yuko ari ibintu bivuye mu mutima, bahakumvikanamwo emosyo zawe, hakumvikanamwo ukuri ko mu mutima, kuko ntuba ari umwanya wo gutwenga, ntuba ari umwanya wo kugira. Imana yacu nidutabare. Ariko mugabo muri kino gihe umuntu agenda yabiteguye neza ingene aza kubihindukiza, ingene aza kubifobeka, kugira ngo ujye muntu ariko yiyaturako ntaze kudekuva neza icaha cakozwe, uburemere bwacu n'ingene bumeze. Imana yacu nidutabare. Kandi iyo habaye kwihana nabi, iyo hatabayeho kwihana neza, urumva nyine ko ibyihanwe ntibiba ari byo, ivyari byo byari bikwiye kwihanwa sibyo biba byihanwe. Canke naho yabivuze, uburyo yabivuzemo ntibukonvenka nyene gusabwa imbabazi. Imana yacu nidutabare.
rero ngomba guca umurongo kuri kino kintu kigira kabiri Yesu yerekanye ko gishira umuntu muri processus nziza imushikana ku kuba umuhigwe mu bwami bwo mu ijuru, arico cyo kugira intuntu. Imana yacu nidutabare. Tugwije rero abantu ukwihana kwabo, novuga ngo ni ukwihana kw'imirenzako, ni ukwihana kw'ibijandijandi, ni ukwihana novuga ngo kw'inkinamico, ni ukwihana k'ugufondano, ni ukwihana kutava mu mutima ubabaye utuntujwe n'ivyaha wagendeyemwo. Imana yacu nidutabare. Ariko mugabo umuntu atuntuye mu mutima namera co kimwe n'uwudatuntuye. Imana yacu nidutabare. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha, Yesu yarabwiye bano bigishwa bashasha bahisemo kumukurikira, bahisemo kumwumviriza, ababwiye ngo mukaba mushaka kuba abahigwe mu bwami bwo mu ijuru, nimwumve kimwe mu bintu mukeneye kuronka nuko mutuntuzwa n'ivyaha mwagendeyemwo, nuko mutuntuzwa n'ibidahimbara Imana mwagendeyemwo, nuko ukwihana kwanyu kubonekana nk'ukuri ko mu mutima ko mubabajwe n'ubworo bwo mu mutima mufise bwo kuba mudafise Imana, bwo kuba muri kure y'Imana, bwo kuba mudafise amasezerano y'Imana, bwo kuba muri ba ruhebwa. Ubworo bwo mu mutima mufise bw'uko mutazoragwa ubwami bw'Imana bugatuma mubabara, ni kubabara gusa, ariko mugatundura. Kandi umuntu atuntuye nta munezero agira, ntatwenga habanamba, ntiyotamba igisirimba habanamba, ntiyotamba umudiho ekaye habanamba, naho yoririmba yovuga ngo sindirimba ncura intimba kuko mbabajwe ntuntujwe n'ibyo nagendeyemo byashize kure y'Imana. Imana yacu nidutabare. Nane rero reka duhabe tugarukiriza ngaha. Nibuka umwarimu araho, umuvugabutumwa araho, yitwa Niyonkindi Jean Bosco. Kumbure ku bantu baba baraciye munsi y'uburongozi bwiwe baramuzi. Nemeza ko ari umwe mu barimu baduforomye neza, batwigisha gusenga. Ico gihe nari niga muri 6e, nibuka yuko ninjiye mu mugwi w'abasenzi ico gihe nkiri umwana mutoya, canja mu mugwi w'abasenzi, umugwi w'ugwaruka. Nibuka rero kuri kino kintu c'indirimbo ariko aratubwira, kandi byarakurikijwe. Narinze mvayo numva ko ndaharonse uburezi bwiza. N'ubu iyo nsenze sindirimba ibyo arizo zose nterako. Atwereka ingene rero umucano w'amasengesho ucanwa. Aduha akarorero k'ingene iyo umuntu adometse inkwi adashiraho ibisate binini binini, arondera utunyabari duto duto udusagararira, agafata akadushira ngaho, inkwi nto agashira ngaho, inkwi nini agashira ngaho. Hanyuma mu gucana agahera kuri twatundi, kuko hari urutonde. Niwadomeka akampi kawe ukagashira ku nkwi zinini ku bisate binini, mu muriro ntuza kwaka, uzoba wawucanye nabi. Ariko niwahera kuri twadusagararira na twatsi ugashiramwo akampi kawe tukaka, hama ugashirako impehe, ugashirako uraza kwaka kandi ukawaka neza akageregere ushirako n'ibikwi binini. Imana yacu nidutabare. Rero muri ubwo rutore no muri ubwo burezi vyavuga ngo mu makorasi ya mbere, mu ndirimbo za mbere, mu makantike ya mbere akwiye kuririmbwa iyo umuntu aje mu masengesho yo kwisonzesha, ni indirimbo, ni amakorasi, ni amakantike, mbere n'ijambo ry'Imana. Vyose bikwiye kuba mu mugwi wegereza abantu mu mpemu yo mu kirere co kwihana. Imana yacu nidutabara. Aho rero niho wasanga ahuzemo y'amakorasi avuga ngo binteye ubwoba kuguhanga amaso
imbabazi zawe nizo nteze kuraba, Imana yacu nidutabare. Harimo n'andi makorasi dukunze kuririmba, twaririmba ico gihe havuga ngo imbere yawe mwami sinovuga, ariko igikuru umbabarire Imana yacu nidutabare. Harimo n'izindi zivuga ngo mbabarira Mana ndi umuntu w'intege nke. Haba mu gusaba imbabazi hakaja mu gukomoza rero, nkomorera Mana naranyazwe ibi nahora ndabikora ariko ntabyo ngikora, subira watse, subira wenyegeze, subira. Inyuma yaho rero umuriro ukaka. Ibi bavuga ngo ni igisirimbo, ico gihe bavuga ngo ni umushayishayi muri ako karere, kuko yaba ari intambo n'indirimbo zorohera bose, n'abantu bari mu ntege nke bari bamaze gusinzira baca bavyuka iyo wumvise ngo haratanguye umushayishayi. Vuga muri kino gihe ndibuvuge ngo igisirimba. Mana yacu nidutabare, reka dusenge. Umwanya uratujanye. None rero twabonye ngo ikirere, twabonye ngo abatuntuye bazokwirurwa, Imana yacu nidutabare. Abo bantu batunujwe n'ivyaha bakoze, abo bantu bababazwa bimwe byo mu mutima sawa batari ibintu by'inkinamico, bakababazwa n'ivyaha bakoze. Muri kuno kubabazwa kwabo hinyegejemwo uguca bugufi, hinyegejemwo ukwihana. Si ukubabazwa gusa kugaruka ku kubabazwa, ariko baba bababajwe n'ingene babigendeyemwo, bariko barondera ingene bobivamwo. Hinyegejemwo kwihana, hinyegejemwo kwatura, kuno gutunura, kuno kubabazwa n'ubworo bafise n'ivyaha bagendeyemwo. Hinyegejemwo kwihana ngo kandi uwihanye wese ni ivy'ukuri arababarirwa, Imana yacu nidutabare. Ngaha twabonye avuga ngo abatuntuye bazokwirurwa, Imana yacu nidutabare. None rero urabona ko n'ibiyaga byamaze kuyaga, harashushe cyane. Mbere gihe harimo n'ayandi matara yiyongereyemwo n'umunsi mugani bisashushe cyane gusumba uko hahora. Twabonye avuga ngo hahirwa abatuntuye kuko aribo bazokwirurwa, Imana yacu nidutabare. Abazokwirurwa n'abatuntuye batunujwe n'ivyaha bagendeyemo, kandi abo inyishu y'ikibazo cabo irahari, bazokwirurwa, Imana yacu nidutabare. Rero reka tugarukirize ngaha, n'umuhirwe umuntu iyo yacumuye atunuzwa, ababazwa n'ivyo yagendeyemwo, kuko uyu muntu atunujwe n'ivyo yagendeyemwo azokwirurwa. Tugomba dusenga Imana, ariko mugabo tuvuze yuko ari umuhombe umuntu adatunuzwa, atababazwa n'ivyo yagendeyemwo. Ukabona umuntu atigera ababazwa n'ivyaha yakoze, niyo avyihanya vyihana ukuntu umengo ariko aratwenga abantu. Uyu muntu ntazokwirurwa, shawuli yake bizomugora, ntazombaze ndakaravye. Imana yacu nidutabare. Dusenga Imana. Tuzosubira mu kiganiro ca gatatu ca runo rukurikirana rwa bino biganiro bivuga ku bahirwe mu bwami bwo mw'ijuru. Mwami w'amahoro Yesu, tugushimiye cyane ku bw'ano majambo twumvise atubwiye ko kimwe mu bintu bituma umuntu aba umuhirwe, akwije vya ngombwa mu bwami bwo mw'ijuru, ari uko akwiye gutunuzwa n'ivyaha yakorokeyemwo, agatunuzwa n'ubukene afise bwamwigije kure y'Imana, bwatumye akena Imana, akaba umukene mu bwami bwo mw'ijuru. Kandi mu bwami bwo mw'ijuru abahirwe bari atamagorwa bafise. Umuntu rero wumvise kino kiganiro akaba asanze nawe ari umutsindwa kuri ibi vyose twavuze tutosubiramwo, yemeye gusaba imbabazi, umweze umutunganye, umugirire neza, kandi umeye kugirira ingabire idasanzwe yo gutunuzwa n'ivyaha umuntu aba yakorokeyemwo. Ibisigaye ashishikare kuba umuhirwe mu bwami bwo mw'ijuru, mu gukwiza ibi bintu vyose tumaze kubona n'ivyo tugiye kuzobona muri bino biganiro. Mw'izina ryawe ryera Kristo Yesu niho tusavye tuvyizeye, amen.